Le paysage changeur. De deux choses l'une, l'autre c'est le soleil. Les pauvres, les travailleurs, ne voient pas ces choses. Leur soleil, c'est la soif, la poussière, la sueur, le goudron. Et s'ils travaillent en plein soleil, le travail leur cache le soleil. Leur soleil, c'est l'insolation. Et le clair de lune, pour les travailleurs, de nuit, c'est la bronchite, la pharmacie, les emmerdements, les ennuis. Et quand le travailleur s'endort, il est bercé par l'insomnie. Et quand son réveil le réveille, il trouve chaque jour devant son lit la sale gueule du travail qui ricane, qui se fout de lui. Alors il se lève, alors il se lave. Et puis il sort à moitié éveillé, à moitié endormi. Il marche dans la rue, elle-même à moitié éveillée, à moitié endormie. Il prend l'autobus, le service ouvrier, et l'autobus, le chauffeur, le receveur, et tous les travailleurs à moitié réveillés, à moitié endormis, traversent le paysage figé entre le petit jour et la nuit. Le paysage de briques, de fenêtres à courant d'air, de corridors, le paysage éclipse, le paysage prison, le paysage sans air, sans lumière, sans rire, ni saison, le paysage glacé, des cités ouvrières glacées en plein été comme au cœur de l'hiver, le paysage éteint, le paysage sans rien, le paysage exploité, affamé, dévoré, escamoté, le paysage charbon, le paysage poussière, le paysage cambouis, le paysage mâche fer, le paysage châtré, gommé, effacé, relégué et rejeté dans l'ombre, dans la grande ombre, l'ombre du capital, l'ombre du profit. Sur ce paysage parfois un astre lui un seul, le faux soleil, le soleil blême, le soleil couché, le soleil chien du capital, le soleil, le vieux soleil de cuivre, le vieux soleil clairon, le vieux soleil ciboire, le vieux soleil fistule, le dégoûtant soleil de roi soleil, le soleil d'Austerlitz, le soleil de Verdun, le soleil fétiche, le soleil tricolore et incolore, l'astre des désastres, l'astre de la vacherie, l'astre de la tuerie, l'astre de la connerie, le soleil mort. Et le paysage, à moitié construit, à moitié démoli, à moitié réveillé, à moitié endormi, s'effondre dans la guerre, le malheur et l'oubli. Et puis, il recommence une fois, la guerre finie, il se rebâtit lui-même dans l'ombre et le capital sourit. Mais un jour, le vrai soleil viendra, un vrai soleil dur, qui réveillera le paysage trop mou. Et les travailleurs sortiront, ils verront alors le soleil, le vrai soleil, le dur, le rouge soleil de la révolution. Et ils se compteront, et ils se comprendront, et ils verront leur nombre, et ils regarderont l'ombre, et ils riront. Et ils avanceront une dernière fois. Le capital voudra les empêcher de rire, ils le tueront. Et ils l'enterreront dans la terre sous le paysage de misère, et le paysage de misère, de profit, de poussière et de charbon, ils le brûleront, ils le raseront, et ils en fabriqueront un autre en chantant. Le paysage, tout nouveau, tout beau, un vrai paysage tout vivant. Ils feront beaucoup de choses avec le soleil, et même, ils changeront l'hiver en printemps. Ben oui, c'est Jacques Prévert. J'adore ce Jacques Prévert-là. Celui qu'on n'apprend pas à l'école, hein. Mais moi, oui, il m'arrivait d'enseigner ce genre de choses à l'école. Mais j'étais un subversif, comme me l'a dit un jour un inspecteur d'académie, dont j'espère la mort passée ou proche. Je le dis franchement. Il y a des enculés qui n'ont rien à faire sur cette terre. Salut camarades!